ተነስዋል ከዛሬ በኋላ ከዛሬ በኋላ የኔ ነገር የኔ ነገር ሶዶ ሶዶ አዋሳ አዋሳ እየተሽከረከርኩኝ እየተሽከረከርኩት አያበቃም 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 ከዚህ በኋላ ከዚህ በኋላ ተቀብቼ ተቀብቼ በክብር አገለግላለሁ በክብር አገለግላለሁ አንተ አሁን እዚህ ቤተክርስቲያን ሁሉ የምትመላለሰው ምኞት አንድ ነው ምን ነው ከሐዋርያው ጋር ማገለግለው ነው በቃ እሱ ብቻ ነው ይሄ ነው ላንተ በቃ ሌላ አንተ ከሱ ጋር ራይ 29 ራዮችን አይታል ትክክል ከዚህ በኋላ በል ከዚህ በኋላ አልያዝም አልያዝ ወጣለሁ ይወጣለሁ ወርሳለሁ ይወርሳለሁ አሸንፋለሁ አሸንፋለሁ ናጅን አንተ ጊዜ ደርሷል በቅርብ ጊዜ በክብር ትነሳለህ አሜን አሜን ቻው እስቲ ተነስስቲ አንተ ተነስናስቲ ጊዜ ደርሷል በል ድገም እስቲ ድገም እስቲ ጊዜ ደርሷል ይሄ ምን ልበል ይሄንን ይሄን ጨርቃየው አ አረንጓዴው አ ይሄ የምን ጨርቅ ነው የኢትዮ ቴሌኮም ማርክ የት ነው መሰራው ኢትዮ ቴሌኮም ናውጣው ደዚ ለጌታ ጩኸት ልንታ እስ ሰይ ለማደነው ከፍማ ከብራ የምታከ ተብራራፈ መስከራ ታብቃት ስለቁም ነገር ሰንታረፈ ፎያለ ወዳ ሲጠጋ አመለጥ እልልታለው ጭምጨባለው ስም ወለታ በዛ ወለታ በዛ ወለታ በዛ ኢየሱስ ወለታ በዛ ማህበተ በነፈታ አፈሬን ሰበርከው የእዳ ጽፈትነ ባንዴ ደመሰስከው ጨለማ ምን ብዬ አውሬው ራሱ ተንብዮልኝ ተቀብቼ ነው ከዚህ የምወጣው ዛሬ አዎ አባቴ እንግዲህ የመጨረሻ በቃ የአውሬውን ሁለት ጥፍ እቀባለሁ ዛሬ ለጌታ ክብር ጩኸት አሜን እኔ መርሲ እኔ ብዙ አህዛቦችን ብዙ አህዛቦችን እወርሳለሁ እወርሳለሁ አሜን ይሄ ይሄ ጫካ ቢሆን ይሄን አንድ ፎቶ ኢየሱስ ባስቀምጥ ያ አንተ እንደዚህ ተከበህ ያለ ሰው ነህ በጣም አቅም ሊያሳጣ የምችል በርካታ ጉዳይ ዙሪያ ላይ ያለው የመጨረሻ በጣም ቀጥሎ የቤተሰቦችን ይወሳየው ጨለማ ጨለማ ብቻ ነው ሁሉም ጨለማ ውስጥ ናቸው እዚህ ከጨለማ አወጣለሁ በል ከጨለማ አወጣለሁ ብዙዎችን ከጨለማ አወጣለሁ በል ብዙዎችን ከጨለማ አወጣለሁ ሜዳ ላይ በል ሜዳ ላይ ሜዳ ላይ ጭፈራ ቤት ጭፈራ ቤት ጫት ቤት ጫት ቤት በየቦታ በየቦታ እየዞርኩ እየዞርኩ ቀን ማታ ቀን ማታ ወንጌል አገለግላለሁ ወንጌል አገለግላለሁ አሜን አንተ እድሜ ሁሉ የሚያልቀው በጌታ ቤት ነው የሚሆነው አሜን አንዳንድ ሰው 3 አመት ነው የሚያገለግለው 5 አመት ያገለግላል 7 አመት ያገለግላል ሰዎች ይደክማሉ እኔ ባንተ የማይወደ ሊንገሪክ አይኖች ይከፈቱ እንጂ ድጋሚ አንተ ወደኋላ አትመለስም አሜን በቃ የኔ በቃ ፍላጎቴ ብቻ ነው በቃ እሱን ማገለገል ብቻ እስከ ከዚህ በኋላ በዚህ ከዚህ በኋላ ይቀበላለሁ ይበቀላለሁ እቀበላለሁ እበቀላለሁ ማሃዲጋስ አንተ ብዙ ጠንቀብ ታዘጋለህ አሜን ቆይናቸው እንዳለ መስራቱ በሰዎች ታዘጋለ አሜን እሺ አነ እጄን ያገዚ ወራቲ ዳዳዳስ ከዛሬ ጀምሮ እንዲህ ይሆናል yes እኔ ከእጆች ንጹህ አርግ ዘርጋስ እጄን yes yes በጌታ በኢየሱስ አሜን ሜላቺ ተቆራሽ ዳዳዶ ተጎስ ዳዳዳዳስ ክብር ሲስ ለጌታ ክብር ጀምጨባለታ Hallelujah. እሺ እንዴ? እጆቼ ይቀባል በሲ። እጆቼ ይቀባል። እግሮቼ ይቀባል። እግሮቼ ይቀባል። ከዚህ በኋላ ከዚህ በኋላ እወጣለሁ። እወጣለሁ። እወርሳለሁ። እወርሳለሁ። እወጣለሁ። እወጣለሁ። እወርሳለሁ። እንዴ በለው። በእድሜስ ካለው ድርስ እንደማለቀ ይወቅ በለው። በእድሜ ያለው ሁሉ እንደማለቀ ይወቅ። እንደማለቀ ይወቅ። እከታተላለሁ አብረን እናገለግላለን። እከታተላለሁ አብረን እናገለግላለን። አሜን። እኔ ዛሬ እንዳጋጣሚ ነጭ ልብስ አለበስኩም እንጂ በጌታ መንፈስ አያለሁ ሙሉ ነጭ ልብስ የራስን አውልቄ ባንተ ላይ ሳድርግ ነው ማየው እንዴ ይሆናል እ ይሆናል yes አሜን እኔ በልሲ እኔ አንተ ማለት የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር በራሱ እቅድ ያወጣ ሰው ነህ እንጂ በትክክል ለክርስቲያኖች ጠንቅ መሆን የምትችል አረ ወንጌል የማትመጭ እያነኩ ነበር እ እያንዳንዱ ሲጸልይ ሁሉ በመኖርበት ድሮ በመኖርበት ጴንጤዎች ሲጸልዩ እኔ ሙሉ አዘግቼ ውጡ ብያቃለሁ እነሱ ነው አዎ ሰብሬ ማሚ እየሰማሽ ነው
منقل له هلو سيسابكو بتفي يمتاو أنا كي يأسكون دزي كمانقدر زور رارعا تشالون دزي أنا كي يلزي أسي أهون دومو بلسي أهون دعمو بتراي بتراي إني نسالة إني نسالة كزيبوالا كزيبوالا كفيتينج كوالا علي سلفه كفيتينج كوالا علي سلفه وانجليجي نسالة وانجليجي نسالة أديسابالا أديسابالا أمريكا لا أمريكا كندا لا كندا لا إثيوبيا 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 وجم إثيوبيا بتلاي بتلاي يه بتلاي بتلاي إثيوبيا وي هابتام نبي هوني بل إثيوبيا وي هابتام نبي هوني آمين أعجلك غلال بل آمين لكيت أكمل سبسبا كمل لكا I'm to begin, make me a talent. Hallelujah. Kumina, come in Ziga. Yemisrach. Yemisrach. Amen. Yemisrach. Amen. Gizesh Derswal. Amen. Adama and Jiminalis. Adama? When did me end? Adama and Lu? Exiaber Carre, that's best. Betty Daracho, Satan, Bebzu, Wunata, Ugiale, and then your aunt Lemonachon, I fell again. A regime came at the Namayo, Daracho in the Bellas, you were to battle in the one. A little woman, Benante Bedugus, a better dar, but he was Benuro, a Mysaka Besamachin at the Mallet, in a Brigitte and Chimbalakashin, Yamayo de Mindu, a Mysaka Negger, Mysaka Negger. Barabetis, Sony Aminat, Sony Aminat. But I share my low. Hello, Barry and their Barry. Yawaka Yamisha with Sono. Banchi Bokudumo, better dar, not Bessara, it's a barricas or yellow. Who looking if I left Bacho, the family at Chubokul. Temberkis Yandex, Temberkis. Casare Bona Begeta with Jesus. You know, Barabetis? Barabeta, he went to Meno. When the mission of our Barabetan was in the Zino Missaro. Zitele lai no misa rosu. Sondo lai. Sondo aw. Soyo alle chizi. Atid biye ijat no erlo. Yesu palavi. Aw. Yesu wande mishno. Aw wande meno. Yakis tedis ma yakotele palendo. Soyo yesu palavi nat. Soyo zi alle ch. Ita alle ch. Oro orobe. Manasu. Zarobe. Nice. Lageta. Lageta kabri chup chabale takafyan. Esem. Abet abet. Alati, and I know I won him, and I know I won him, and I said, I'm like it, I'll cagapa, I don't have a reserve. Alati, and I know I won him, and I know I won him, and I said, I'm like it, I'll cagapa, jump to my Mr. Kennegar, come back now. Nagaru thagalabata nagaru nagaru thagalabata nagaru Indeed nesh Danani Geta kan sigano Bon Esi hiwote aibbalash mesi Hiwote aibbalash Ndike mesi Hiwote aibbalash Eso ye wonde mesh mesi nat Oh Ahon bebetachu wust hulu gize betedar la yemiya chigir Hiwota hulu indibbalash metfo gutene mayo Unat no የገረመኝ ነገር አሁን ዛሬ እዚህ ቦታ ባትመጡ ማለት ነው ከዛሬ ማታ ጀምሮ እንደዚህ ትዳር አይቀጥልም ነበር አትጥብ ይጨበጣው እዚህ ማፍታ አለብኝ የቶም እንትጂ የታየ لتداري بزواجة كفي يا لوجن زاري لهير نبرة بجد داس كارتاني نشر تيجي شدة تيجي لتيجي بزاري كم بايس ألي ينزل توي تدا دكامي يجنني عون دم زاري ألي يا لو بالا بيتش زي بيت متوجه تاني كبلا ناي زاري كسي جيشن زاري كجيشن يمودي بالا بيت يمودي بالا بيت أنت لاتا أنت لاتا أنا شمو هلا تاتا لاتا كمل تمشي بالا تا ما
Hallelujah. Hallelujah. Let's say it loud too. Zergusi Tarasu Aiwaledam. Amen. Esi kene Tarasu Aiwaledam. Kene Tarasu Aiwaledam. Yemi mota Aiwaledam. Yemi mota Aiwaledam. Yemi tafa Aiwaledam. Yemi tafa Aiwaledam. Ya Isaabin daji emurst enkarasu kante Aiwaledam. Amen. Bertochi Aiwaledam. Amen. Geta kante ga yihonal. Amen. Nezergi. Kazare jamro bala betishin betru yaj. ملو تورش يالش اش امين يتم اتجيب كسونا متولجو امين اش امين يتم وصلنا غزي انجي انجم ولايتا اتنورم اسو ولايتا اينورم امين اغزيابير ودا ادسابا يازغباچو امين بسرا يقيرا امين نورو كله يلوطا امين تيوتو يامار يهونال امين بفصم يامار يهونال امين اني يغرمي نينغارش اسر كمتولجي ايل جي بتاسوندي ترفا مالش امين تيلارش بيغودام بيغودو تلك يجيتها راما يا لولجي ولدشان يتا كانت كي هنا آمين ألك سرشان آمين بفصم يساك هالش آمين بفصم يساك هالش آمين هلو تاجم شبالي يجيتها كفتر هلا تلا وكم كني قار يالون كني قار يالون لا يهون اللت نقر أبزازا تشون أبزازا تشوني Agar lagar soro awajas nagere awajas nagere amlake awajun awaj bawashare awajun bawashare nagaru tagalabate nagaru tagalabate nagaru abi abi abi